Salahmu apa jal karo ibu arep bapak? Engko ngomong piye karo bapak? Ngomong piye? Ngomong mbak ibu, maaf ya bu. Kenji tadi anak yang baik ya bu. Ngono. Biar tuh sik. Balak banter-banter iki to. Lo mares turun ya. Tapi bohong. Mas Alfian deh konjone mares tuh. Nah lagune ayah mah piye, Dek?